Maranata, Señor ta biniendo. Un yüni, Susesonan binidero klaramente revelá. Siguramente, Señor Dios no ta hasi nada sin ku E revelá Su konseho sekreto na Su sirbidónan, e profetanan. Amos tres, versíkulo shete. E eventonan konektá ku e seramentu di probashon i e trabou di preparashon pa e tempu di angustia ta klaramente presentá. Pero multitutnan no tin mas komprondementu di e bèrdatnan importantenan aki, komo si fuera ku nunka nan a wòrdu revelá. Satanas ta pèrkurá pa gara kita tur imprenshon ku lo hasi nan sabí pa haña salbashon, i e tempu di angustia lo haña nan sin ta prepará. Segun ku nos ta aserká e fin di e mundu aki su historia, e profesianan relashoná ku e último dianan espeshalmente ta rekerí nos estudio. E lastu buki di e Tèstamènt Nobo su skrituranan ta yen di bèrdatnan ku nos mester komprondé. E mensahenan soleme ku a wòrdu duná den nan òrdu den e buki di Revelashon mester okupá e promé lugá den e mentenan di e yunan di Dios. Tempu presioso ta pasando rápidamente i tin peliger ku hopi lo wòrdu hòrtá di e tempu kual mester wòrdu duná na e proklamashon di e mensahenan ku Dios a manda na un mundu kaí. Satanas ta agradá di mira e distraishon di mentenan ku mester ta okupá den un estudio di e bèrdatnan ku tin di hasi ku e realidatnan eternal. E testimonio di Kristu, un testimonio di e karakter di mas soleme, mester wòrdu kargá hibá na e mundu. Den henter e buki di Revelashon tin e promesanan di mas presioso i elevashon, i tambe tin atvertensianan di e mas teribel importansia solem. Esnan ku ta profesá di tin un konosementu di e bèrdat lo no lesa e testimonio duná na Juan dor di Kristu. Aki no tin niun spekulashon, niun engaño sientífiko. Aki e bèrdatnan ta enkuanto nos bienestar presente i di futuro. Kiko e bagas ta pa e grano? Solamente esnan ku tabata studiantenan diligente di e Skrituranan i ku a risibí e amor di e bèrdat lo wòrdu protehá dor di e engaño poderoso ku ta gara tuma e mundu prezu. Pa medio di e testimonio di e Beibel esakinan lo detektá e gañador den su desfrase. Na tur e tempu di prueba lo yega. Dor di e seftamentu di tentashon, e berdadero kristian lo wòrdu revelá. E pueblo di Dios ta awor aki asina firmemente establesé riba su Palabra ku nan lo no entregá na e evidensia di nan sentidonan? Den un krísis asina ei, nan lo gara na e Beibel i e Beibel so?